Iya mare mega to kejadiangnge, pangagore-gore. Lebbi meko yappa witana to kampokku. Magi jero witaro sawe iyaro pangagore-gorewe. Makkeda pappabbottingnge dua sapi welli ustaz, de mega genna. Kamaneng kena seddissengnge, Pak, mo pennewe tedde to. Kadi magi pole dipaka passilina lettu makkukue. Turi makkumuki, makkeda mana de wissengngi na lo musingai puangnge. Kade bukkureng apa le nanre. Meka naseng lo singai puang ku coppo'na bulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat guru kita, Al Ustadz Bapak Haji Samsul Bahri. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, pada loni mai natasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala nakarena pammasena. Engka manni mokkisi pada nappetotoreng siruntu-runtu ri onrong mabarakkae. Deleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, niat madecetta papole iye maulid ewe, engka itu Puang Allah Ta'ala magi-magi nancaji laleng tama ri suruga pammasena, insya Allah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta, nelolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta seri munrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Dari awal ubacangki denre ayatna Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu uswatun hasanah. Riasengnge uswatun hasanah, akkacioreng kaminang makanja. Yang menjadi pertanyaan, iyaro sengnge maccoe mestiga pada-pada? Nah, iyaro menjadi pukutana. Iyagaro yasengnge maccoe mestiga pada-pada? Jawabannya tidak. Nasaba iyako loki pappada-pada lima lebbi'na Nabitta, yakingnga de tullai. Iya. Naiyakia ko makkeda lo yaccueri, insya Allah. Nasaba yasengnge maccoe, wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokkaki tapi lalenna mua yola. Iyaro yaseng maccoe. Iyako Nabitta moto massempajang penni 4 sampai 5 jam, iyako de namatekko Nabitta tarenna janna sempajang penninna. Yakingnga depa gaga pura jama ko massempajang penni enneng janna. Saya sendiri juga belum. Tapi nigi-nigi umma'na Nabitta nakkattai moto massempajang penni 4 sampai 5 menit, maka itu sudah uswatun hasanah. Maccioni tu asenna. Iyako Nabitta jokka, samanna turi engka melo naitte. Pekoni pale idi jokka. Dena yulle turi cuku e. Taroni, namo de tacuku, yang penting ko lettuki okkoro melo talaui, aja ne curite ro majae. Makkomiro akkattana sebenarna to disuruki cuku jokka. Yakkitoreng ko engka tita pura kalalengnge lettuki matu tacuritai. Laui bottingnge, de napaja cengari bottingnge. Lettu iko bolana nacuritangngi bali bolana, naseng manennengnga mite bottingnge. Makkeda magi naseng tennia tongkona. Aga siasa tennia tongkona? Nasella ko wite cantikna naseng benena manengka makkoro lakkainna. Te. Aga ni pole akko makko iye. Yaregi makkeda ko witi garettana lakkainna manengka makkoro naseng benena, tania tongkona. Taddampengeng kai. Iyasengnge tania tongkona, iya ko burane pada burane siala, tania tongkona iyaro. Makkunrai pada makkunrai, tania tongkona. Tapi iya ko makkunrai na burane, tongkona ladde tu. Persoalan pakkitatta idi makkeda, magi nengka kasi makkoro benena, ko rita cantikna benena, engka makkoro lakkainna. De itu napappada-pada mana pakkita ukkuniro monro akuasanna Puang Allah Ta'ala. Bennengngi pappada-pada manengngi pakkitae, magani to de namacantik. Tapi engka tau makkeda la maneng keru mupubene, makkeda magi naseng lo, de to missa matanga-tanga, tania to jero wita, engka mito cantik ya wita de mitai. Nah, inilah seni to bingki hadir. Kembali kepada persoalan. Jadi, yasengnge maccoe tidak harus mesti sama. Apa iya ko loki pappada-pada iya malebbina Nabitta, yakin makkeda de tulle pappada-padaiwi. Nasaba memang kedudukan kita berbeda dengan beliau. Tapi mengikuti, saya yakin bisa. Iya. Selanjutnya, agannaro Nabitta melo yaccoeri. Nomoro siddi lo yaccoeri akidana. Yang kedua lo yaccoeri ibadana. Yang ketiga iya melo yaccoeri iyanaritu akhlakna. Pertama persoalan ibadah. Engka ibadah sunnahna Nabitta, nappatu-patukeng wassele'na luar biasa. Kega iyaro? Engka yaseng salat sunnah rawatib, jumlahnya 12 rakaat. Makkeda Nabitta, nigi-nigi pagau iya sempajang sunnah rawatib e, 12 rakanna, bangungengngi matu bola ri suruga pammasena Puangnge. Nangga biasa mi tauwe. Kegi riaseng salat sunnah rawatib? Iyatu yasengnge salat sunnah, engka salat sunnah dijama qabliyah, engka to ba'diyah, sebelum dan sesudah. Tapi dena iya manenna iyaro sempajang sunnah e jamae, apakah itu ba'diyah atau qabliyah? Tidak semuanya termasuk sunnah rawatib. Kegena bangsa, contoh, sempajang loro. Engkaga sunnah rawatib okkoro loroe? Makkeda engka, patanrakang sebelum loro, duanrakang ri monri purana. Tarekengngi, eppa sebelumna, dua ri monri purana, berarti ennenni. Okko assara'e, engka mo sempajang sunnah sebelum assara, de natama rawatib, tapi tamai sunnah biasa. Monrinna assara'e, engka to maderri massempajang sunnah ko pura assara, tapi ternyata de nissengngi. Lebbi. Kabbi mani. Kani massempajang ki, kani massempajang sunnah sai. Dega sunnah pura assara salah. Dia tu issengngi. Maderri to wita de namainge, nasengngi massempajang loro tauwe. Jadi okko assara degaga. Sekarang di sholat maghrib. Okko mangaribi, apakah ada sunnah sebelumnya? Ada sunnah, tapi sunnah biasa. Dan yang melakukan itu adalah sahabat. Sebenarnya makanja ladde ijama iye, tapi engka wita masiji, de napagau iyaro sunnah sebelum maghrib. Aga kanja'na? Ditajengngi jamaae. Maderri tongka masigi ko bangngi. Silalona makkeda, "La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Dipoji nalettu illallah, tappakka matoni. Logika gare tapake. Masa mobbiki musalaiki? Iya ko to mangobbi atajeng-tajekki. Nappani makanja i sunnah, walaupun tidak dilakukan oleh Nabi, tapi dilakukan oleh sahabat, tapi direstui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada mau itu, "As-salatu khairum minan naum." Itu as-salatu khairum minan naum. Iyaro Bilal naitai pabbere jama subuh makurang-kurang tau. Jadi Bilal tambai banna, natambai bangnge. "As-salatu khairum minan naum." Naiya sempajangnge malebbi'i naiya matinroe. Engka to gilingi lebbi matinroe naiya massempajangnge. Iyaro wettunna Bilal, de nengka niassurang okko Nabitta iyaro bangnge. De'to nengka napagau'i Nabitta. Bilal mi tambaiwi. Bagaimana reaksi Nabi? Nengkalingai Nabitta Bilal bang, ternyata Nabitta mi cawa-cawai. Makanya anre gurutta Imam Tasyafi makkeda cawa-cawana Nabitta mengkalingai banna Bilal, berarti itu disetujui perbuatannya sahabat. Ini namanya hadis sunnah taqririyah. Ini namanya hadis taqririyah. Iyaro hadis e tellung rupa. Engka riaseng hadis qauliyah. Yasengnge hadis qauliyah, sininna napaue Nabitta. Haddese maneng, sininna napaue. Haddese manengngi yasengngi hadis qauliyah. Engka to riaseng hadis fi'liyah. Sininna pangkaukenna Nabitta, cara-carana manre, carana matinro, cara tama WC we, iya maneng riaseng hadis fi'liyah. Engka to riaseng hadis taqririyah. Tenengka napagaui Nabitta, letto nassurangngi, sahabat mi pagaui, neka nasicocokimui Nabitta. Maka ini boleh dilakukan. Coba di Mekah, sedikit ada pengalaman di Mekah. Uperhatikan iyaro imangnge ko pura bang mangaribi tauwe. Samanna iyaro, iya tomi panileakku, de wisseng ko idi. Samanna iyaro imangnge ko pura bang mangaribi te, samanna nattungka tamae tarlamba. Tas-10 ki menni mattajeng. Ye, gangkanna iyaro nangngero narengngi kesempatan tauwe jamaah seluruh dunia yang datang di Masjidil Haram untuk meraih sholat sunat dua rakaat. Coba dibayangkan, Bapak Ibu yang hadir, sempajang sunna dua rakang di Masjidil Haram, 100% ko masigi lengnge napa pada-pada. Ini luar biasa. Jadi, matteru kasi, okko mangaribie sunnah sebelumnya bukan rawatib. Monrinna mangaribie engka dua rakang. Tapala ero, jadi aruani. Okko issae, sebelum isa, sunnah biasa. Purapi isa, engkasi sunnah rawatib dua rakaat. 10 ni. Okko subue, ini paling hebat. Okko subue engka sunnah rawatib sebelumnya. Nappani luar biasa iye wassele'na, makkeda Nabitta, "Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. De nakkeda Nabitta dunia saja, tapi lollong ise. Jadi, ko engka tau makkeda engka koro janda macantik e, ai, poda bani adamu, yasepi dua rakangnge. Na iya tu. Toh? Iya ko makkedani lino lollong ise engka manni okkoro. Lollong janda engka toni okkoro. Na yasepi e. Coba. Tapi siapakah yang melakukan, Bapak Ibu yang hadir? Dua rakaat saja sebelum subuh luar biasa. Bagaimana dengan salat subuhnya? Sampai Nabi mengatakan, "Man shalla subuh," siapa yang salat subuh fi jamaah, dengan berjamaah, "faka'annama qamal laila kullahu," pada elona to massempajangngi siwenni pol appalanna tongkeppa pole sempajang subuh berjamaah. Pertanyaannya kemudian, siapakah yang melakukannya? Mega tau, Pak, tabe, banyak orang kalah dengan salat subuh. Rajin mo mangaribi, issa, loro, assara, subuh nasa cauka. Engka lalo masigi, engka lalo kampong upolai, aja no paui. Jamaah e makkeda, "Yapo naseng okko ustaz e namo imangnge cau to ku subui." Ada kuai bahaya ni tu ko imangnge cau, sapiri tu cau e. Tapi di situ banyak berkah luar biasa. Nah, kembali kepada persoalan Bapak yang hadir, yako yulle papolei 10 dua rakanna, nabangungangngi bola matu Puang Allah Taala ri suruga pammasena. Kade degaga laleng lengnge, Ustaz. Kade engka mato. Niga mele baungeng bola ko Puang Allah Ta'ala, tennia tukang kayu bangung matu koro, tania. Tennia tukang batu, Puang Allah Ta'ala bangungengngi bola matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Ibu-ibu yang hadir di sini, iya ko degaga bolata ko lino, Bu, garusu'i massempajang sunna rawatipe. Iya ko degaga bolata ko lino, Bu, alai sara masigi'na Puang Allah Ta'ala. "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangungi bolana Puangnge, le baungeng toi matu bola sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Engka ro wita manarae pura lebongnge. Manengka manarae lebong. Tallau ulunna, oh, mepale pakanjaki. Weh, lalangi, la makanja iye mebbua bola suruga. Engka tau matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu yang hadir, wettunna ko lino, tattala-tala BTN-na. Engka BTN-na ko Makassar, engka to BTN-na ko Pangkep, engka to BTN-na ko Parepare, engka to ko Pangkajenne, eppa BTN-na, eppa to benena. Iye, tungka-tungka engka benena, engka BTN-na. Eppa kompinna. Jadi tungka kompi engka BTN-na. Sekalinna matei, degaga bolana sarimunri, siladde sappa bolana. Eh, Puang, iya mega BTN-ku ko lino. Cocokni mega BTN-mu, tapi de nengka mualai sara bolaku ko lino. Magana tasedding rogitta, iya ko ko lino, Bu, dega bolata, iya ko ko lino dega bolata, nala tanre 70 taung naisalaini. Tapi matu sarimunri ko dega bolata, mannennungeng. Itu, dunia ini terbatas. Paling lama kita hidup 70 tahun. Bersyukur kalau dapat 70 tahun, Pak. Jangan sampai rumahnya selalu dikasih besar. De napaja naloppoi, naloppoi bolana, de napaja natambai. Tessemoga je, tengkalinga koe. Nigi-nigi tau turi pakanjaki bolana, turi nala sara bolana pakanjaki, pena macawe itu tasalai. Pura memang ni. Maselan itu. Tengkalinga moga. La ulangi pemang. Nigi-nigi to turi pakanjaki bolana, pena macawe itu tasalai. Pekko yaseng? Siaga umurutta makkukkoe tabbangung bola? 50 taung. Iyaro bolana pita mopi batana. Essenna tau pengessi, napalasteranni. Tappalasteranni. Iya ko 70 taung umurutta jatata ko lino, hei, siaga meni monro? 19 taung monro. Tau pengessi pakanjaki cekna, 10 menoro taung monro. Makanya ni pahata. Tasalai. Iye, engka lalo kasi tau mabbola, depa nappi siminggu nonroi namate. Pusingi keluargana, makkeda maje nengka bola, nappi siminggu yonrinna, matei punnana. Bangka manasa bola jana. Manengka nasengngi bola ja ko yonroi mate. Makanja'mi tu bola ko yonroi mate, maga bikinni mate pallawangekki. Niga nalo paddibolaki. Sukkuruki najaji bolae, nato mate. Maga bikinni depa najaji bolae, nato mate. Niga nami paddibolaki. Bola kanja itu ko engka bola, jaji yonroi mate. Tania bolae sala. Manengka bolae sala? Tabe iye, ini akidah. Engka bali bolaku kasi, sipongenna nonroi bolana suni malasai. Mate lalo. Engkani iyaro lurena lo bolae. Aja no puasanna. Makkedai, makkutana je naseng amurewe ustaz e, ka magi naseng, magi yero bolae na de je na tuli manyameng yonroi ro. Mate kasi benena roe. Ka jadi aga pale pakkutanata? Nasa pole je makkutanangnge ko sanroe. Kaga nasa sanroe? Nasengka gare pettanna salah pasang. Makkedaka, iya muji tu mattassia wenni. Utangnga-tangngami pettanna makanja maneng muji, de to katitti. Yasengnge masalah pasang, titti makkoe. Iya, namakko manemmu je. Nasai de ji kapang, nako kai de nawisseng ko kalengnge iya, eko ye, makkomiro wissengnge iya, makkeda makanja bola ko yonroi mate. Mala engka tau tuli sappa baca-baca, aga ibaca nancaji wuju ri bolana. Itu. Nappagguruangngi gurutta Sengkang. Makkeda gurutta, nigi-nigi melo wuju ri bolana, amalakengngi ko puraki massempajang mangeribi sibawa subuh, baca, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Muangka miro. Loki patterui fa in tawallau seterusnya. Makanja. Nelorengngi gurutta, puraki massempajang mangeribi baca iye ketellu. Puraki massempajang subuh ibaca si ketellu. Insya Allah namase Puangnge, de tamate ko tania okko bola tudangetta. Itu si maneng kada cacca mate ko bolana. Iye. Maga naro bikenne ettunna lo makkutana makkeda magi je bolae we tuli nakkoe, nakkoe, nakkoe wi. Tappa makkeda to nonroi makkutana masalah pasangi pettenna, tappa makkeda punna bolae taddampengi kawa bola batu. Magani. Terpaksa makkeda yonroi makkutana naseng magi nappe tapau. Bola batu pole de mupaui. Kale de yaseng matoki jago. Aga nako makkiro. Itu. Coba bayangkan ko to mate pallawangeng, Pak. Nauzubillah min zalik. Kita ini sering dapat orang, Pak. Engka isampo daung-daung, engka isampo sura kabar. Biasa toro makkaleppaki mitai, akkamma kasi bali bolae, akkamma sahabae. Leppaki mitai. Kewe makkoro ko to mate pallawangeng ro. Iya ko siladda te rupa diga rupa mau biang aja meneri diga memmalai. Coba, tapi ko ki bolata mate, subhanallah, aja lalo gassalangngi bolana. Magai, na depa tajaji, purani napattentu Puang Allah Ta'ala ajjaletta. 120 wenninna tampu'na makkunraie, iyaro anana engkai ri lalenna wettanna, pura napattentuni Puang Allah Ta'ala ajjalenna. 120 wenninna. Makanya ko makkero pale, tania bolae sala. Niga pale sala? Idi sala, Pak, matengnge'i bolata tajama. Olo mettani. Bara mette tamui tunrui na mate. Ah, ini semua pelurusan akidah, Bapak Ibu yang hadir. Hati-hati ki. Jadi niga melo bangungang bola suruga? Insya Allah sudah ada jaminan, "Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah." Niga meloi bangungang bola sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, karena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu to engkai malai sara bangungi bolana Puang Allah Ta'ala ko lino. Nigi-nigi bangungi bolana Puangnge na karena Puang Allah Ta'ala, dibangunkan rumah di surganya nanti Allah, insya Allah. Bu, namo pakkada je tassiddimi tu bata. Oh, siddimi ko iyami tulle siddi, siddi na. Nappani yoko masigi jaminan surga. Saya teringat ceritanya gurutta Ki Haji Abdul Muin Yusuf, makkeda mite gurutta Kali Sidenreng. Wettunna melo mabbangung masigi Nabitta, yaseng Masjid Quba. Nappai rapa Nabitta siba sahaba'e makkeda baja peletakan batu pertama pembangunan masjid. Rapa toi kapere'e. Aga narapaka kapere'e, makkeda ko mabbangung bolai Muhammad baja masigi, tolong rempe'i. Yapo Jibrilu, lawi podangi Nabitta, makkeda Muhammad, iya ko mabbangung masigi ki baja tu, engkai tu kapere'e melo maddempe. Jadi makkeda Nabitta napodangi sahaba'e, makkoye, atur strategi. Iya baja ko to mabbangung masigi, iya peletakang batu pertama monri tengnga, iya ko maddempe'i kapere'e, addempe tokki. Nasuro toi maddempe sellengnge. Sakalinna purui kapere'e maddempe, makkeda Nabitta, "Alhamdulillah, genne'ni yabbangungeng masigi batue." Apa yang terjadi? Ceritanna guru teye, iya manenna ro tauwe matu pura maddempe, engkana paddempe polewe kapere'e. Makkeda pajagana suruga, "Iya, iya tauwe we isa surugai." Makkeda pajagana naraka, "Magi nengka?" Naseng, "Engka batunna tama yabbaungeng masigi okko Nabitta." Makkedai pajagana naraka, "Ai, de nacoco. Tongengngi engka sumbangenna, tapi tania selleng, de natarimai, ipitabbammi." Jadi, iyako engka tania selleng massumbang, ipitabbammi amala'na, tidak bisa dinikmati nanti di surga. Sama orang yang bersedekah bukan karena Allah. Dia hanya dipersaksikan amalnya, tapi tidak bisa dinikmati. Kegembiraannya luar biasa, tapi tidak bisa dinikmati. Kenapa? Melakukan bukan atas nama lillahi ta'ala. Iya. Sekalinna iyaro nangnge mallempa'i pole sellengnge, tappa makkeda pajagana suruga, "Iyako iya maneng sesa surugai. Engka batunna ciddi, nallempakeng tama, nabbangungeng masigi Nabitta." Sedangkan batu ciddi, jamina tama suruga, maga paro ko semme tassiddi oto. Ya, lempar tama. Kessi, insya Allah. Yakinkan, Bu. Nappani, iyatu kanja'na di agamata, jaminanna Puang Allah Ta'ala, iyako agama ibangung, lino ahera, lino engka passellena, ahera tette engka appalanna. Makkue bacana. Iyako mabbereki siddi okko agamana Puangnge, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falahu asyru amsaliha." Usellei 10. Jadi jaminang ero, tania haddese ero, aya. "Man jaa bil hasana falahu asyrul amsaliha." Niga pakengka seddi deceng ri agamana Puang Allah Ta'ala, isellei 10. Tidak boleh tidak. Makanya saya biasa sampaikan jamaah seperti ini. Siapa yang mau dijamin rezekinya 5 juta per bulan, beranikan diri bersedekah 500 ribu per bulan. Silakan coba. Silakan coba. Demi tu namuttala makkeda, dui yabberea, dui to lisu. Wedding jaji dui yassidekka, yassidekka, yassidekkang, tapi yang kembali apa? Engka lasanna naburei Puang Allah Ta'ala, de nasiaga angke'na, mestinya ratusan juta. Contoh, saya menjenguk orang sakit, keluarganya ibu di Makassar. Iyaro tauwe lettu'na maccurita makkedaka, "Ini bapak penyakitnya apa?" Kada diponis besok harus cuci darah. Sudah diponis besok harus cuci darah. Iyaro essoe, essoero, massui yennangnge e manittunna, lo jokka-jokka. Sapparengngi pabbura. Siruntu'i siddi sapiri oto sahaba'na. Makkedai, "Aga je tisappa-sappa?" Makkeda, "Engka je matuakku kasi ku rumah sakit, besok harus cuci darah." Makkeda iyaro sahaba'na, "Ih, ajana jolo, podangngi dottore ajana, aga ka nasengngi, pura ka cuci darah, tapi alhamdulillah sudah normal kembali." Makkeda iyaro manittunna to malasae, "Aga tabburang?" Nasessappaki daung Majapahit. Iya, nappa to wissenna, do bila mo pale. Alaku aga yaseng daung Majapahit, la do bila. Itu ye buah sero. Apa idi ko biasa ko komi televisi e, kampung mi ero Majapahit. Ih, daung Majapahit, do bila sella, do bila muajik pale. Ternyata do bilai marejjingi sappa ko Juppandang. Tapi sempat dapat itu hari. Nakkeda agi gorengngi, naseng alai pitu lampa, murangngi, taroi wae. Ya, airnya mungkin 3 liter, tapi setelah direbus tinggal 1 liter setengah. Iyanaro naraeng kasiro, mappammula ro essoe napinungengngi. Lettu wenni napinungengsi, ele'i, nainussi. Tama dottoro'e mapparessa. Melo ceki. Ternyata ada perubahan. Ditunda. Ditunda cuci darahnya. Makkeda, "Apa dikasih minum Bapak ini?" Kade, "Ada air, Bu, ini. Daun Majapahit direbus seperti itu." Lanjutkan itu. Disuruh sama dokter lanjutkan. Sekalinya besoknya diponis tidak jadi cuci darah. 3 hari kemudian disuruh kembali. Iyaro nangnge ajena ulolongeng iya boro-boro mopi wettuero. Ternyata pajani boro, aga ninung? Daun Majapahit. Saya tanya istrinya, "Bu, mungkin Ibu punya amalan." Apa dia bilang? "Saya, Ustaz, alhamdulillah, barakka'na nakapang sidekkai nawaja Puang Allah Ta'ala. Saya hampir setiap hari bersedekah, bersedekah, bersedekah. Tapi Allah bayar melalui dengan ini. Andaikan mau dicuci darah, pasti uang saya ratusan juta." Makkuiro carana Puang Allah Ta'ala majaki. Itu, de' naweddikki mate ko de' napuraki nawaja Puang Allah Ta'ala. Ko lo pale seumpamanya tania sidi, ana' appota napatarimai Puang Allah Ta'ala. Engka seddi kallolo, napodangngi emma'na. Kade, "Emma', iya gare ambo'ku biasa passidekka." Makkeda, "Iya." "Rajin tu massidekka bapakmu, Nak." Kade, "Magi pale de'pa gaga passellena lettu makkukue? Tuli makkumuki." Makkeda emma'na, "De' wissengngi, Nak, lo musingai Puangnge." Kade, "Bukkureng apa le nanre?" Meka naseng lo singai Puang ko coppo'na bulu. Bukkurengngi nanre. Apa mekasi mabbene. Na de'pi ga pakkamajana Puangnge. Bukkurengngi nanre ko emma'na natottongngi, naessang kasi memmenre bulu'e. Tappa engka bali bolana runtu makkeda, "Kegi je tu mellau?" Kade, "Meka je lo singa Puangnge." Makkeda bali bolana, "We, cocokni pale. Melo tulung appodatoi cedde." Makkeda ro to melo menre bulu'e, agi podangngi makkeda, "Engka je bali bolaku tuli mapeddi ulunna, maccenneni mabbura siapa aja." Kade, "Ba, oh, mapodammu atu." Jokka-jokkana, engka si bali bolana ro nomoro 2 e. Kega lo sappo, engka je wita buku-buku tu naseng to meja lo massinga. Kade, "Niga meta singa?" Naseng, "Puang Allah Ta'ala." "We, meka mabbene de'pa je ga mariga." We, makkeda bali bolana, "We, cocokni pale, melo tulu tokka." Kade, "Aga?" Kade, "Engka je ro bali bolaku, siapa aja mpeddi lekke'na." Ih, mangingngini mabbura, siapa aja mpeddi lekke'na, kade, "Ba, upodammu atu." Sakalinna lettu coppo'na bulu'e, tappa engka sadda nangkalinga makkeda, "Aga kareba tu, anak muda?" Naseng, "We, cocokni Puang. Engka bali bolaku, siapa aja mpeddi ulunna. Engka to siapa aja mpeddi lekke'na." Makkeda, "Podangngi ro bali bolata ro matu ko bungaki, kade, iya gare idi nampe mapeddi lekke'ta, engka ulawetta talemme, de' nengka nassu sekke'na." Makkeda, "Pekko pole ro mapeddi ulunna?" Kade, "Podangngi." Makkeda, "Engka gare idi ana'ta ana' dara siagani to lettuki de' mutarimai." Naseng, "Makko sana lisuno, Mbo', lisuno." Lisuni kasi. Iyanaro pertama nangnge naruntu'e, naseng, "Langka tongeng apa ulawekku na ulemme." Naseng, "Cocokni, apa de'na ga ambo'ta idi, assa tatarima sekke'na." Nalengngi sekke'na ro ulawengnge ro, nakokkongngi madde. Narapi nomoro 2 e, naseng, "Aga kareba?" Naseng, "Engka ji pale ana'ta ana' dara na. Siaga to lettuki de' tatarima." Naseng, "We, tongeng Mbo', iya poko meko mabbene. Asal engkana ulawenna cedde." Naseng, "Cocokni engka ulawekku e." Tappa makkeda mani bawang, "Nawaja ana' Puangnge." Cerita ini sebenarnya menggambarkan bahwa Allah pasti memberikan janjinya. Tidak boleh tidak. De' nengka nabbelle tu Puang Allah Ta'ala ri jancinna, de' to nengka napasisapi dalle'na Puang Allah Ta'ala atanna. Tengkalingai. De' gaga lalenna sebenarnya te nakenna siriati. Iya ko napahangi makkeda iya sengnge dalle, de' nasisapi tu. Engkami tau maderri naseng sisapi dalle, tuli nasengngi dalle, nayala. Nubbaki siriati kada matu lega la pagalli, idi tuli makkumuki. Ih, maku pacce-cairi ko kapang ko mabbalu. Ini contoh Bapak Ibu yang hadir. Jadi kembali kepada persoalan, insya Allah, mari kita meniru ibadahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamega ibadata, sempajatta, aja na bawang makkeda ko to massempajang samanna untuk linota, usahakan insya Allah dunia akhirat itu. Aja na bawang sempajang lima waktu, usahakan salat sunnah rawatib ini. Ada kesempatan jangan tinggalkan. Apalagi yasengnge sempajang sunnah rawatib, sempajang sunnah passelle ri sesena sempajang parellu pura yella. Yang hadir sekarang ini, yakingnga degaga tau massempajang simula jajiang sempajanna. Iyasengnge simula jaji sempajanna, massempajang lima wettu memanni naballega. Jarang. Lisuki gare nawa-nawai aleta. Wedding jaji engka okkoe 50 mani taung umuru'na nassempajang. Iya, cau to mani mengkalinga benena manenna. Loi masigi kasi. Nappanna lo masigi, ite-itei si ko jamaah e. Kede mana nappanna sappo. Kede aga rumana siapa aja macai e. Jadi tollo lo masigi. Ada yang begitu, Pak. Jadi coba gare tarekeng. Iya ko 50 taung umurutta nappaki massempajang, 15 taunna umurutta taballega, massappai matu 35 taunna yolona Puang Allah Ta'ala. Pekkoni carana, iye? Pahala dan dosa terhitung sejak masuk masa balig. Makanya tabe, nigi-nigi engka anakna makkapala Korang naturi mangaji na depa naballega, pahalanya semua lari ke orang tuanya. Tapi iya ko engka anakta ballega ni na de nassempajang, di samping tanggung jawabnya orang tua, anak pun juga mendapat dosa. Jadi kini, jadi iyako ballegaki 15 taung umurutta, dia mana tassempajang 50 taung umurutta, massappai 35 taung. Bagaimana cara menutupi ini? Makkeda gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, dosen saya waktu saya kuliah di Pasca. Makkeda gurutta, engka tellu carana sellaiwi sempajang pura yelle. Nomoro siddi, assempajakki tabbekka dua, tabbekka dua tungke siddi wettu. Siato telle, kade 20 taung, 20 taung massempajakki makkoro. Makkeda ro tomatoa, iye lagi je ipassa mani. Masih mi paggenne kedua. Jadi pekkoni pole, dasangka galaleng lengnge. Makkeda gurutta, engka salaleng lengnge, aga iyaro? Pamegaiwi sempajang sunnah rawatibta. Kade ko iyaro detona naiulle. Makkeda bammani gurutta, pamegaini istighfarta, mammagi-magi tu natarimai Puangnge, na dene callangakki matu. Makkomani ro laleng ditolak. Pak niga suruki ditassempajang biasa. Itu. Tapi nappai turung hidayah, nappai pole pammasena Puangnge, alhamdulillah. Nah, inilah tiga cara yang disebutkan oleh gurutta. Nah, sama disampaikan oleh gurutta Ustadz Abdul Somad, LCMA. Cara seperti itu. Nah, ternyata ada teman saya mengajar di pesantren namanya Doktor Kiai Muda Ustadz Malik Tibe. Mungkin biasa masuk di sini. Gurutta ro beliau itu engka masigi nunrele pamassempajang. Massempajang assara. Tidak lama kemudian engka tau nita tetto massempajang. Purana massempajang assara tauwe. Nasengi massempajang sunna. Nadepperi. Kadi massempajang aki nang ero, Pak. Kadi massempajang assara kandi. Kadi pekko diaseng naseng tabbekka dua, tabbekka dua ujama sempajangnge. Makkeda pekko yaseng, makkeda, useddingi biasa ro, ai mega ji sempajakku de nakkette. Jadi makkukkue nasengi makkamajaka. Mattili pakkia makkeda, oh. Nappa makkeda ro bapak e, kebetulan dia jamaah tabligh. Makkeda ro bapak e, sipongenna naseng ujamai sempajangnge, samanna maringang aleku naseng wakka makkasiwiang. Samanna naseng maringang useddi watakkaleku wakka makkasiwiang, salama naseng ujama tabbekka dua, tabbekka dua, loka tutupiwi iyaro inrakku kasi de wassempajang wettu ero. Jadi iya tu makanja sini teman-teman lebih kengke hadiri tabe, apalagi ko sempajatta nasibai berjamaah. Weh, manyameng ladde seddi ko mattaksiaka, nakkeda punna bola, iya ambo'ku iya ustaz e, iya mana napaja lo masigi malasa tongeng mani. Kanja pa seddi ko makkuro. Yakinga makkeda insyaallah akkarennuki isa suruga ambo'ta. Iya. Engka to maderri onroi mattasia kasi. Makkeda iya pakkampongnge, iyana tau ustaz e, mate mani natama masigi e. Cabanna de namate, de natama masigi, apa, yassampajangi ko masigi e. Katonga tau makkoro kasi, mate mani natama masigi e, patama to mani. Aga nako makkoro modelena. Tania makkeda malaika e tanro-tanroiki, mo pakkampongnge. Makkani maderri pakkampongnge, maja nengka yassempajang ko masigi, na de nengka nasellu ko masigi to makko itu. Manengki assempajang ko masigi, maderri ni maddareke pegawai sara'e. Maka magi je tu nasa, manengka ji mi assempajang ko masigi, sa nalena kan lo masigi, ada ko, tania ji issettero, jama banni. Ih, tania issetta, kewajibatte di sellengnge, ada ko iya ko engka selleng, assala-selleng moi, namate, assempajangi nakappo. Kenapa ko ni padana la ko, idi na murusu itu. Agi-agi tapuraka de engka tu Puang di nassempajangi. Manengka mana napusai ko jama-jamang. Laona baca. To? Saya ingin memotivasi, Pak, aga ji rajinna lo masigi massempajang berejama. Ko makkeda mabela, magi pale ko rekreasi tauwe, minra ko di mujokka tu. Lettu Jakarta rekreasi. Masigi sipabbali bola de nalo. Mapeddi naseng lakkai mabbere jama, tamake taimang, mapale ko loko mattana siapa aja. Aji ko iya, tania iyaro napolai, teppa e metto manipi. Selesai persoalan, Pak. Iyako manipi teppe'e, mabelai pammasewe. Iyako mabelani pammasewe, marejjing tauwe napejja masigi'e. Jadi aja natapusa, palisu banni makkeda de pammasewe sisala. Engka tau liwa belana bolana pole masigi'e. Iyapa namanyameng nasedding ko ke masigi'e massempajang. Engka to tau yawana inge'na monro masigi'e. De nitai. Makkeda gurutta, "Pekko lo nita na yawana inge'na monro?" Tabe. Saya kagum ketika menemukan banyak orang, Pak. De nawisseng curita makkeda siagani masigi unri massempajang. Pammasena Puangnge. Saya sampai di Bone, Malili, bahkan Papua. Engka tau runtu massempajang sunna yolo, degaga je nasiwali tettong. Mappikkirika wettunna depa tu massempajang parellu, ka nulle kasi tudang matu iye. Ciddi mejina. Massempajangngi tauwe, mittanu, de to nang tettong, moi siddi mi ajena. Tettong. Kadakala kamate tauwe dua ajena. Te. Runtu sika tau okko masigi e, waktu saya sekolah di pesantren, iyaro seddie buta. Buta. Iya tosi ro siddie mallammo matanna tapi de nulle jokkai. Jadi siatoro'i. Makkedai, idi, buta napodang, kade, iya idi soronni bawang, soronni bawang kursi rodae, iya apa mappattuju. Kang magala tosi jokka alena, tapi de nakkita. Jadi soroni bawang. Saya saksikan sendiri di Pangkajene karena ini dua orang tinggal di SLB. Oke, Bapak itu tahu itu. Tinggal di SLB Pangkajene, melo ilo massempajang berejama okko Masjid Taqwa. Saya saksikan sendiri, iyaro butai massorong, iyaro mellangi matana de nulle jokka inaro elureng. Paling hebat ketika sudah sampai di masjid, iyaro de nulle jokka maggalenro pole koro kursi dole tama masigi e. Mannawa-nawa ka engka mato serru matana de nulle lo masigi. Paling hebat saya dapat di daerah Pinrang. Seddi tomatoa massempajang, pura massempajangi satawe, nasudenrengeng poncinna massu pole masigi. Karena saya prihatin dan kagum, madde mana jamaah alena kasi kambocci massu. Waccinrolai lettu okkoro babangnge, engkana tomatoa makkunrai, nakkani ajena ero tomatoae kasi, nappai pasangi sandala'na, nappa nasio. Upodangngi ero ibu e, "Kenapa diikat, Ibu?" Makkeda, "Taddenna ina ko de nasio." Jadi makkedaka, "Siaga umuru'na iye?" Makkeda ro ibu e, "Matoa toni kasi ero, nasekko de utassala, Nak, kurang lebbi 140 taung umuru'na iye tomatoa e." Jadi ugilingi si makkedaka, "Tuli loga masigi massempajang?" Kalena, "Macai i kokkoi boleh massempajang." Pekkoni pale carana, makkeda ko degaga appona gandengngi, makkalolo lettu masigi e. Jadi nasenna ko le massempajang loro, dena nalisu, natajenni assara e, mangaribi issa. Pura pissa naseng nappa lesu pada-pada iye. Jadi makkedaka ko subui, naseng ko subui na degaga coyolo engka ko masigi, tetteppa sudah di masjid. Iya ko degaga pona gandengngi, makkalolo masigi, Pak, macai ko tania ko masigi massempajang. Nah, sekarang yang menjadi persoalan, jadi pekkogi nawedding kejadian iye. Makkeda gurutta Profesor Doktor Muin Salim, wattuero alena mabbere materi kuliah di Makassar di UMI, waktu saya kuliah di S2, apa dibilang beliau? Makkeda nigi-nigi melo matinulu pagau'i pakkasiwiangnge, dua carana. Nomoro siddi, iyako to millau doang, iyaro jolo yillau, e Puang, tamasaika ri lalenna pakkasiwiakku. Iyaro jolo yillau, monri pilengngi tillau, iyaro terutama iyaro, iya pale ko mangusahakangngi, aja tellai paddoangetta, e Puang, rahmatilah kami dalam beribadah. E Puang, tamasaika ri lalenna pakkasiwiakku. Iyaro abbicara ogini, iyako massempajakki, purani massempajang sunna, ko to millau doang ale-ale, de narigaga ipacani iyaro. Iya mua yakko maddoang mopi sibawa Po Imang, aja na taddoang idi, takkani bang limata takkeda aming. Apa maccoiki asenna. Nappa tu itu Po Imang mega paddoang napala. Jadi ko maddoangi Po Imang untuk meraih berkah doanya, akkedani idi aming. Iya ko itarima paddoanna Po Imang, maccio to itarima paddoatta. Biasa ki upodattu, kede ko de tissengi mammotoro'e sure te gandekki. Iyana lettu paggandengngi ko de to taluppa, lettu tokki. Iyami ko luppaki, Pak Menteri to engka wita luppa. Depa naddoa Po Imang, luppani. De to makkeda salai, makkeda ma, degaga nalolongeng barakka'na paddoanna Po Imang to makengnge. Apakah itu boleh dilakukan? Nabi mengatakan, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Na iya to millau doangnge sibawa to makkamingnge pada lolongngi appala pole ku Puang Allah Ta'ala. Tikalingi? Pada lolongengngi appala pole ku Puangnge to millau doangnge sibawa to makkamingnge. Bahkan di dalam kitab Sahih Al-Hakim, ya, disahihkan oleh Al-Hakim, Aga bettuanna ero? Tiadalah satu kaum. Ini dalam kitab yang disahihkan oleh Al-Hakim. Tiadalah satu kaum yang berdoa, yang lainnya mengaminkan, melainkan Allah mengijabah doanya. Nabitta makkeda, dan ini disahihkan oleh Al-Hakim. Jadi, ko engka tau millau doa, nengka makkaming, kalau satu kaum berarti ada yang berdoa, ada yang mengaminkan. Itulah yang dimaksud satu kaum. Jadi, de namarigaga tu ko to pura massempajang, apalagi iya ko to pura massempajang lima wettu tu, dua onroang matareng natarima paddoangngi Puangnge. Pertama, jaufal lail, to engkae maddoa ri tengnga bennie. Tengnga benni, de to nakkeda Nabitta ko sempajang tengnga bennie, makkedami Nabitta jaufal lail, yasengnge jaufal lail ri tengnga bennie. Jadi ko engka talinga, seumpamanya mallagai cokinna, gangkanna talingaki to, yaregi pareppai, tappa talingaki, irite jangnge tette 2, loki moto mattahajju mitauki. Maka silakan berdoa di tempatnya walaupun dalam keadaan berbaring. Silakan berdoa. Kenapa? Jaufal lail, ri tengnga bennie. Lebbimi kanja'na ko yakkattai moto to mattempajang tahajud, nappa to millau doang. Itu, ini yang dimaksud jaufal lail. Makkutana sahabae, "Ayyud du'ai asma ya Rasulullah?" Kege je paddoang matareng natarima Puangnge? Maka Nabi menjawab, "Jaufal lail, je paddoa ri tengnga bennie." Yang kedua, doa setelah sholat lima waktu. Iyanatu yampengngi bau biang hadir. Iya ko tu pura massempajang lima waktu, massikkiriki jolo. Aga baca, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir." Saya waktu di Jeddah, engka masigi onrong lipa majjuma okko Jeddah. Engka tripleks selampa maddekki koe. Engka uki ara okkoro, ubaca-bacai. Aga bacana? Hadhihi azkarun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah zikir-zikir Nabi ba'da salatil maghrib wa ba'da salatis subuh. Sesudah salat maghrib dan subuh. Apa di situ? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, seterusnya. Eka 10. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma antas salam. Al-Fatihah, Ayatul Kursi. Ternyata itulah yang kita lakukan di sini. Tania idi makkeda, idi karang-karang itu gaga, tania panrita. Itulah zikirnya Nabi. Tapi engka si kelompok makkeda bid'ah. Engka to nakacoe-coe. Maseka memang adanna, de'na radda ko masigi orina. Makkoniro kejadianna. Padahal bagus sekali, apalagi Ayatul Kursi itu bagus sekali. Ya, diamalkan setiap selesai salat Ayatul Kursi. Saya kagum ketika menonton TV, ada orang tua diwawancarai di acara Kick Andy. Bapak ini apa yang dibaca sampai bapak bisa selamat dari maut besar? Mappesawa'i, Pak, taddenna pesawa'e, satu-satunya penumpang selamat. Mappesawa'i tomatoa, taddenna pesawa'e, satu-satunya penumpang selamat. Iya mana naseddingi makkeda manrungi pesawa'e, bosi mani, marica mano takkalena. Sekalinna talingai, langsung istighfar, astagfirullah. Manrungi pesawa'e. Engkani tau mappe, alena diselamatkan oleh Allah. Sampai dipanggil di acara Kick Andy di TV. Saya lihat itu ditanya, aga pakkutanana, apa Bapak baca sampai bisa diselamatkan dari maut besar? Apa jawabannya? Setiap saya tinggalkan rumah, saya baca Ayatul Kursi. Setiap saya naik pesawat, saya baca Ayatul Kursi. Begitu hebatnya Ayatul Kursi. Marejjimi tu ko de tapalai. Makanya itu masuk amalan. De to wakkeda salai, iya ko pura ko maddoangi Pak Imam, de taccio, de to wakkeda salai, makkeda ma, de tala barakka, apalagi sengnge imam. Iya ko meki mita tau mabbarakka ko kampongnge imangnge. Magi imangnge, yasengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya makkeda gurutta Sengkang, nigi-nigi bola nenreki imang, pada itu lona nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadere ri bolata, sining tomatoa malebbi'e engka hadere. Tapi makkukkuewe samanna kasi de niperhatikang imangnge. Engka acara ko bolae mele engka icairi, makana elemu. Depa namanasu gagae kenjo. Terlambat engka icairi toi. Anri mua yobbireng de nalao, itai. Jadi de nissengi alewe. Padahal idi imangnge esso wenniki melo doangekki, de to tasuroki. Tuli lo doang assalamakenna pakkampongnge jamaae, itulah imam. Makanya tabe lihat di Mekah, Pak. Batena teppa kalebbi imang ko Mekah, de najokka ko degaga polisi dampingi. Tarenna polisi mampi. Ekkatelluni upejja tana Mekah, wakkatte melo majjama, namo wajajuna ditulle dapi. Imanna tekkoro, nampi polisi, engka nampi polisi mate di ko. Upau iya ko Sengkang makkeda kongka imang nampi polisi, le tikkemmi iya tu. Itu. Malah sebenarnya sekarang itu ustaz-ustaz juga begitu. Itu, apalagi kan sekarang keadaan tidak aman. Ustaz itu selalu diincar. Sedikit-sedikit orang gila. Tapi saya minta maaf dengan sangat. Nah, jadi tabe, aganna yaccuri Nabitta, pertama ibadahnya. Yang kedua, aganna yaccuri Nabitta, akhlakul karimahnya. Maga ampena Nabitta, Pak? Puang Allah Ta'ala mangakuiwi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppona ki to makanja sipa'na. Jadi ko meloki salama accuri Nabitta, Pak, Puang Allah Ta'ala makkeda. Puang Allah Ta'ala jellokaki makkeda, "Accuri ero Muhammad ko meko salama." Maga ampe kedona Nabitta. Yang pekedona Nabitta, jangankan menyakiti hatinya orang, bikin tersinggung saja, Nabi tidak mau. Naidi makkukkuewe, maderri je'na yattungka-tungkai. Makanya iyako engka tau rajin mabbere jama, Aja na bere jama'ne rita ko meloki misseng mappahatko agamae. Aja na bawa sempajanna tita ko meloki misseng mappahangko agamae. Aja na bassidekkana tita. Aganna pole rita, tangnga-tangnga te ampe kedona. Maderri engka rajin lo masigi abbere jama, tapi rajin to kurang ajara'na. Tidak seimbang, saya minta maaf dengan sangat. Iyako makanja sempajanna tauwe, makkebate ri pangkaukenna, niga makkeda, Puang Allah Ta'ala, buka Al-Quran, "Inna salata tanha anil fasyai wal munkar." Mabbicara mamase, magai barakka'na sempajangnge, mappangkaukengngi mamase, barakka'na sempajangnge, de napaja mapparengngerang, de napaja mappangaja, magai barakka'na sempajangnge. Kalau kurang ajarnya luar biasa, massempajang te luta-luta, de natabe-tabe. Ini tidak beretika namanya. Itu. Makanya ibu-ibu yang hadir, meloki anatta makanja ampena to. Iyako meloki anatta makanja ampena, idi jolo indo'e ambo'e pammulaiwi. Marejjing makanja ampena wijae ko idi ambo indo'e tu rikurang ajara. Satu. Yang kedua, ko meloki mita anatta makanja, sangat berpengaruh itu adalah lingkungan pendidikannya. Pertama pesantrengnge. Makkeda ustaz, maka jarajing anak makkukkewe elona topa napuelo. Ko siladde na makkeda ko pesantrengnge, pesantrengnge, turi makkeda de utama pesantreng. Engka towi to tomatoa ipitauri ko anakna. Nappai temma SD napitauri indo'na. De utama pesantrengnge. Pajaka massikola pesantrengnge. Makkeda toni indo'na, pajeni pale'na aja na. Malemmai. Engka ko pesantrengnge, Pak, pole Kalimantan, nantara anakna. Napatamai ko ruanganna Pak Kiai. Ini Ustaz, meloka pappesantrengngi. Weh, terri. De umelo mappesantreng, meka madde. Mapeddi aroku. Terima koro. De naseng mappesantreng, meka madde, meka maccollisu. Makkeda bapakna, "Iya memang mulisu lo polo-polo ajemu." Tappa de namette. "Iya mulisu polo ajemu." Tappa de namette, temma moi. Ko pale'na, seumpamanya. Iya pale kongka, engka upa siddi. Pole Kalimantan to iyaro, ana siddi-siddi nabawa tama pesantrengnge. Maccurita ko pesantrengnge makkeda, "We, tania apa to tantanganna meka patama anakku pesantrengnge, tania anakku cia, bali bolaku mause." Aga napodangnga lahe, nenneng-nennengngi anakmu, anak ciddi-ciddi. Magi mubae mabela mappesantreng? Ciddimi. Makkedami bawang nasa jawabakku, lebbi moi essoe manrasa-rasa kae, naiya matu napanrasa-rasa seri monrina Puang Allah Ta'ala. Meka bawa anakku. Nabawa lo pesantrengnge, enneng taung massikola ko pesantrengnge. Coba dibayangkan. Bu, yakko engka anatta ca mappesantreng, podanni anatta, makkedana, iya pale ko de mulle mappesantreng milo tulung, apa boleh toni aniakku, namo siuleng mo nak lalo. Mo siulemmi. Asal melo ko nataroni, iya nagenna siuleng matu meki lette, lette ni nak, yang penting puraki lalo. Magi nakkoro, aga tujuanna? Mungkin Bapak Ibu belum paham. Iyaro gurutta nasuroi santrie mala karanjang sebbo. Nappa nasuro mala wae. Lao mala wae na, engkae karanjang malai. Makkeda ero santrie, "Pekko caraku mala wae gurutta, nasebbomi je?" Makkeda gurutta, "Lao banni mala na, agi-agi kejadiang." Lari santrie lo mala wae ko saloe, nasero ipake karanjang sebbo, nabuccu larie ana sikolae, degaga wae lettu ko gurutta. Makkeda gurutta, "Misseng moga je na usuroki mala wae?" Makkeda, "De wisseng gurutta." Kade magi nengka karanjang sebbo usuroki malai, mala wae, la wisseng makkeda degaga lettu. Makkeda ero santrie, "Iye gurutta, degaga lettu wae." Tapi makkeda gurutta, "Tongengngi nak degaga wae monro, tapi pasti marica karanjengnge." Aga bettuangenna? Makkeda moje tu nassiuleng mo lalo ko pesantrengnge, de nawedding degaga barakka mupoleang. Mo lalomi, magai barakka'na paddoangenna panritae. Na iyasengnge barakka, namo ciddimi paddissengeng talolongeng, ko itu napabbarakka Puangnge, tapake manynyameng-nyameng lino lettu ahera. Namo mega paddissengenna tauwe, iyako de nabbarakka, napake makkasolang padanna rupa tau. Itu perlu dipegang. Makanya saya kasih tahu orang tua santri, masukkan anaknya di pesantren, jangan utamakan ilmunya, tapi utamakan keberkahannya. Kalau berkahnya sudah ikut, maka pasti ilmunya mengikut. Tapi orang yang punya ilmu banyak, belum tentu berkahnya mengikut. Ini perlu dipahami. Apalagi ko makkapala Korang anakta, insya Allah 10 jatana napatama suruga. Hei, pakkapala Korang, 10 jatana napatama suruga. 10. Iyako pakkelong, dega jatana. Mupada memani namo siaga elong India napala. Dega jatana. Manennengngi mita na mauke pae. Ina tania sikola agama, masolang na mauke pae. Tabe, saya minta maaf. Kenapa? Saya lebih 10 tahun sudah mengajar di pesantren. Okkoni lagi pesantren nanae, nauzubillah min zalik. Sampai-sampai engka orang tua santri, "Ustaz, meka palette anakku dari pesantren situ ke pesantrenta." Ka magi tapalettei naseng, assasso tedde sandala'na, assasso tedde wajajunna, assasso tedde lipa'na. Pajana manenna makkeda ka buta dampengika, iya matotu lasa okkoe. Makkeda rebu pekko yasa ka tuli tedde to okkoe. Assasso sandala, wajaju, lipa. Makkeda ro ibu e, "Magi nawedding makkoro, Ustaz? Berarti engka panga." Makkeda ka iya manessa engka panga, pangka tedding. Makkeda siro ibu e, "Le pagguru memang ga nanae minnau." Manengka naseng mega tedding, ipagguru mega naseng minnau nanae, lakku taddampengika ka, Bu. De nengka de pagguru na minnau okkoe. Makkeda mape na mega panga, adakku anak panga meto tama pesantrengnge. Mana? Pekko yaseng, tabe, mega tau makkukue de nisseng alena minnau. Mabbalui nakurangi sentinna meterena, Anda mencuri dan menipu. De naseng alena minnau ko makkero. Malliterei nalangga ola'na. Sebenarnya bukan hanya menipu, tapi mencuri barangnya orang. Engka hakna tauwero mulanggae. Iyana lisu ipanrengngi wijattae, tabe, saya minta maaf ini. Lisu manengki paressa jama-jamatta, Pak. Aja tasappai jama-jamangnge mattanro-tanro tena yala duina. Aja tasappa jama-jamangnge pole dalleta macai tauwe na yala duina. Hindari semua itu. Kalau mau berberkah, kita senang, pembeli pun lebih senang. Itu seng mabbarakka. Pada mate itu ko to mabbere. Ko meki mita pabbere mabbarakka, yasengngi mario to yariangnge, liwa pariona to mabberewe, mabbarakka pabbereta itu. Yasengngi mario to yariangnge, liwa pariona to mabberewe. Kan begitu. Jadi tabe, hindari haram. Kalau ada bapak suamita pole dare'e, messa kaluku, na dega dare kaluku, akkutanangngi. Kenro mala kaluku bapakna na dega dare kalukutta. Yako makkeda bapae, "Anreni ha." Ai, mencurigakan. Biasa to lo rampe makkeda ka idi bapae tanete ibue. Ko poleangngi gore-gore pole bottingnge. Iya mega to kejadiangnge, pangagore-gore. Lebbi meko yappaui tena to kampokku. Nale lolo penne. Iya nanala he. Makkeda lakkenna, maje nangka gore-gore. Makkeda benena, "Anreni ha." Mega to pakkutanamu. De nillau iya tu. Tapi engka mo rapa ko makkero mana ko makkeda, "Mape na cedde mi muala." Lisu si mala acara de gaga. Iyane panreangngi wijattae, apa yang terjadi? Makkeda anre gurutta Imamul Ghazali, siapa yang sering masukkan barang haram pada perutnya, tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Napanrasa-rasaki matu anatta, Bu, Pak. Iyako turi anu haram tapatamangngi wettanna. Napanrasa-rasaki matu, sala cedde naunoki anatta, magai, nasaba dena memang tuju paringerranna umadecengnge, iyako wassele anu haram panreangngi wijae. Makanya orang tua saya, saya ingatkan dulu waktu dia masih hidup. Pabbelu bangkung, pabbelu piso. Anakku aja lalo mbo takkeda baja, ko tania baja. Makkeda ambo'ku, "Lebbi moi na iya ikalasiang, nia kalasiang ite." Iyaro jawabang tomatoae, "Lebbi moi naseng na iya ikalasiang, na iya kalasiang itaue, mitauka patamai wettammu anu de napuhalalakeng Puang Allah Ta'ala." Itulah jawaban orang tua saya. Iya tolo riakkatenni makkukkuewe. Aja iyale ko tena anutta, missa saja itu. Sandalakku iye. Tena sandalakku iye. Engka to de serupa sandalana. Paling parah makkukkue pae mengka to de serupa benena. Mo benena tede to rupai. Bahaya iye. Olehnya itu, apanya yang kita mau ikuti Rasulullah, bukan hanya ibadahnya, tapi akhlaknya. Nabiullah dipuji oleh Allah bukan karena persoalan ibadah, tapi Nabi dipuji oleh Allah karena akhlakul karimahnya. Yang terakhir, apanya yang mau diikuti Rasulullah? Akidahnya. Bagaimana akidah Rasulullah? La ilaha illallah Muhammadun. Tabe, maderri tu engka to podangngi bua, kada we anatta accana makkapala Korang. Maderri tu engka makkeda ye nenena mopa di pakkapala metto. Ambo'na mopa macca. Tassalaki tu ko makkuero bahasata. Aga pale pau pammasena Puang endi, de napaja suju emma'na millau doang tu. Pammasena Puangnge, ana'na macca, indo'na de napaja suju millau doang. Selesai. We, pajani gare malasa bapakna, na saccabana tani anu burai matai. Ini sudah luar akidah ini. Hati-hati berbicara. Aga pale yaseng, yanu kasi barakkakiwi. Alhamdulillah, pammasena Puangnge, majjappa-jappa ni. Yanu kasi jappi-jappiwi. Wih, wedding moga pale majjappi-jappi tauwe. Niga makkeda de. Nabitta lagi majjappi, demi nakkeda Nabitta jappiwi nasaba tania ogi. Makanya ki jadi patai. Iyanatu ripappangewaki makkukkuewe. Nasaba de nakkeda jappi Nabitta, nakko de memeng nakkeda jappi nasaba tania ogi. Makkedami Nabitta dalam bahasa Indonesianya, "Iqra'u du'a bihaza." Baca iye paddoangengnge he. Iya ko ogi makkeda, bacangngi, jappiangngi. Aga iyaro? Makkeda Nabitta, "Siapa yang sakit di antara kamu, maka bacakan bismillah tiga kali. Setelah itu bacakan, 'As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyasfiyaka.'" Iya ko urane. Barakkaki, makkedai ayyasfiyaka. Wekka pitu. Iyako makkunrai, "As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyasfiyaki." Iyako alete burai, "Ayyasfiyani." Ekka pitu ibaca. Makkedai Nabitta, siapa yang sakit terus dibacakan doa ini, kalau bukan penyakitnya yang membawa mati, maka pasti disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako tania to iyaro lasanna puajjalengngi, napalisingi Puangnge barakka'na pajjappie nappagguruangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Demikian purutona bicara, taddampengika narekko tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.